na tunasema we'll agree. Kama ni mimi au wengine wote wataniunga mkono. Ikisemekana si mimi ni Kalonzo, sisi yote tutamunga mkono. Ikisemekana si mimi si Kalonzo ni Wamalwa, sisi yote tutamunga mkono. Isiposemekana ikiwa sisi yote ni Martha Karua, sisi yote tutamunga mkono. Ikisemekana sisi sote ni Matiang'i, sisi tutamunga mkono. Bora tutoe one. Hapo Mungu tayari? Mtu mmoja peke yake. Na hao wanaomba Mungu atitukosane. Na nyinyi muombe Mungu tukae pamoja. Munaona kama Mungu atasikiza nani? Mungu atasikiza nani? Mtatuombea? Mtuombe tukae pamoja. So that we restore this country. We liberate this country. We have a job to do. Na mimi niseme huko Kirima. Andũ a Kirima mwe guko. Mũndũ ũcio guku ndakanone nginya agent thĩinĩ wa gĩtuo. Akũrũgamĩrĩra kura ciake. Nĩguo nĩ mũgokĩra tene. Thaa cigana? Thaa cigana? Tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũikaragĩria mũndũ gĩtĩ na no ithuĩ tũkamwĩra ake atĩa. Mũrenda athiĩ na mbere gũikarĩra kana okĩrĩrie. Koguo njuge atĩrĩrĩ andũ aitũ, mũndũ ũcio ndagatũkue wana, nĩ atũhenirie. No atũhenirie rita rĩa kerĩ. No tũcokie karara karũmĩirwo. Andũ aitũ ngĩtahĩka we no ũrĩa matahĩko. Koguo ararehe mbeca cia boda boda, inyuĩ kana cia boda mũrĩe mbeca icio. Ararehe cia mama mboga mũrĩe mbeca icio. Njogu ndĩgathiĩ kuona kĩ? Na mũguongo, tondũ ũguo nĩguo andũ agĩ maikaraga. Koguo niĩ njuge nĩ twakena mũno, kwenda gũkĩria hau. Kĩama gitũ rĩu gĩtayarĩ. Tondũ mahĩtia marĩa twekire nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari yake. Yene leo gari itwe tayari. Inyuĩ mwe tayari? So hii wiki hii nitazindua chama chetu cha kisiasa. Na baadaye tutafanya sherehe kubwa sana ya launch. Mtakuja? Na hiyo chama ndio yetu. Tunajua huyu Ruto amepanga chama dogo dogo. Mahuilubaru ya blue, ingine ya green, iko ile yake ya yellow. Ametengeneza mahuilubaru mingi sana. Hata atajaribu kusimamisha tu marais huko hapa kwa mlima ati ndio agawagae kura yetu. Turamuonera 18. Sisi hatuwezi kubali, huwezi gawa sisi. Chama watu wanajua chama yao na candidate wao watajua. So wewe ukileta candidates wagawe kura zetu, tunakujua na tunakuonea mbali. Kwa hivyo mimi sitaki nipite kutoka hapo. Mnataka Mama Boys amsalimie? Kuja Mama Gachagua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.